Karena pada saat itu aku mendapat laporan di Desa Kandas Merana bahwa ada orang yang mencurigai. Lalu kemudian saya telepon anak buah saya, saya telepon. Saya tidak memberitahu bahwa saya mempunyai misi, bahwa ada target. Kemudian saya datangi lawan kedua, lawan anak buah saya. Wah, iya tuh itu. Hari itu aku lagi santai di kafe Buhai sambil minum kopi, sambil main TikTok. Sekalinya HP ku bebunyi. Kulihati, oh, Bos Ijai menelpon. Jar Bos Ijai, kita hari ini turun ke lapangan. Ke lapangan apa, jarku? Handak main futsal lah, bulu tangkis lah, main bola. Ada aja, kita ada gawian nih, jar. Datangi ha, jarnya. Kudatangi ai, betamu kami kan. Mbah itu inya mambawai aku ke hutanan. Apa aja ke hutanan nih? Mencari napa? Mencari getah ha? Misalnya di dalam hutan itu teh ada lakian nang pina mencurigakan. Pas wayah itu teh, bosku ni pina aneh kelakuan. Napa, jarku, ini kijip-kijip mata nih? Ai, bosku handak wan aku kah? Kada homo bos ai kok. Dan saya kidipi anak buah saya dan saya beri kode anak buah saya. Kemudian anak buah saya tidak mengerti dan dia tangkap. Mendengar suara tersebut, dia kabur dan dia turun. Dia kabur, akhirnya dia turun dan naik. Saya kira dia itu terabang, ternyata. Mbah itu, "Ahem, ahem," jarnya. Nah, jarku batukan nah. Kada ada besangu ubat. Kada mengerti aku napa maksud bosku nih. Wah itu inya bakuriak, "Tangkap!" jarnya. Sakalinya target kita nang lalakian tadi tarabang. Maksudku jar bos tadi, tangkap inya. Kukira nangapa, jarku, tangkap napa? Tarabang di atas rumah, jarku bingung kaya apa jarku nih manangkap nih. Naik ya kada kah? Ih, sakalinya sandalnya tatinggal. Kuancam sandal. Hilang, Bos. Astagfirullah. Kemana uangnya teh? Bos, di tas. Eh, turun, turun, turun. Ada, ada, turun. Ada, ada. Turun. Turun. Turun, kami tangkap, turun. Jarku turun kada, mun kada turun kutimbak sandal nih. Akhirnya hakun turun inya. Demi menyelamatkan sandal kan. Turun inya. Jar bosku, angkat tangan. Diangkatnya tangan lawan batis. Soalnya tasipak ampun bosku nih. Sarik bosku. Jadi di bosku timbak orang tuh teh, tor aja. Nah, ikam am napa, jarku? Jadi ditimbak. Cara kita tangkap aja sana ditimbak. Akhirnya rabah yang target kami tuh teh. Nah, mun kada turun nih, sandal ikam kutimbak. Satu, satu, dua, tiga, kutimbak nah. Jangan marah, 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 marah. Jangan marah, marah. Turun, turun, kutimbak tuh bosku. Kutimbak ikam. Jangan. Nah, betul lah, bujur nah. Satu, Dua. Dua. Penting banget. Dorong, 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 dorong. Penting banget. Jangan, jangan, jangan. Parah, parah, parah. Oh. Ternyata kemudian saya salah tembak, guys. Kemudian saya telah dia turun dan saya suruh dia, saya mengambil pistol dan saya acungkan dia. Ternyata dia mengangkat kedua tangan dan kaki. Tak, ternyata saya merasakan ada yang sangat sakit saya, dan kemudian saya itu, dan akhirnya saya tembak dia, dan akhirnya saya tembak. Bos, kenapa pian timbak? Nah, aku takajut. Kaya apa nih? Nah, kada tahu am aku. Pian membunuh, Bos ai. Lain aku, inya jua. Eh, pian nang manimbak. Kada. Di surga saku aku nih. Hah? Pian, umpat kami ka kantor. Umpat ka kantor, kena jua sama di kantor. Kantor pos lah. Ada, kantor provinsi. Hah? Jadi untungnya nih, target kami kada mati. Jadi kami aman aja kan. Kenapa kah jadi kada mati? Apakah inya bisi ilmu kebal kaya itu nah atau apa? Pokoknya kada mati. Target kami tuh hidup pulang. Imbah kami wawancarai, kenapa jadi ada di hutan ini, maapa? Akhirnya orang itu mengaku. Baisukan tu ti aku lagi bacungkung di bawah gatah baulah senjata. Sakalinya bacungul dua ikung manusia. Bakajutan bakuriak, "Tangkap!" jar. Uma aku saking takajutnya baluncat liwar tingginya. Pas tatinggal sandalku di bawah. Nah, sakalinya nang saikung maancam lawan pistol. Maancamnya kada ka wadah aku, nang diancamnya sandalku. Jarnya mun aku kada turun ditimbaknya sandalku. Nah, jaku iya am. Amun ditimbaknya sandalku pagat, ujung manukar pulang ya kalo. Tapaksa ai aku turun. Barabus ha pulang. Imbah barabus sakalinya nang saikung pulang maancam. Ayo jar, ikam angkat tangan jar. Katakutanan aku, kada tangan haja nang kuangkat, lawan batis-batisnya. Sakalinya tasipak anunya. Har aja timbaknya aku. Tajungkang ai. Batajungkang. Lawas ai kira-kira kada marasa ya kalo aku nih. Kada marasa aku anu. Soalnya bapunjulak, jaku di surga saun nih. Katiara pun gatah haja magun. Oh, jaku kada, berarti kada mati aku lagi nih. Jadi imbah aku sadar ditakuninya ai. Kutakuni kaitu nah, kada nang ditakuninya, kutakuni. Napa nih ti jaku jadi aku di anu nih ti. Anu jar buhannya, kami ti ada dapat laporan di kampung nih ti ada urang baulah senjata. Eh, jaku bujur ai aku baulah senjata. Aku bujuran baulah senjata. Kisahnya kaya ini. Malam tadi anakku batagih minta tukarakan mainan. Malihat kakawanannya bapistolan, rame batimbak-timbakan. Kabalajuran aku kada baduit. Pas di higa rumahku nih banyak rapun bamban. Nah, jaku pas banar kuulahkan sinapang bamban gasan anakku. Jadi nang dimaksud senjata itu lain senjata bujuran, tapi senjata mainan dari rapun bamban. Saya tembak. Ternyata lalu dia bangun. Hah? Ternyata apakah dia itu ada kabur? Ternyata apa dia ada tenaga kebal? Dan saya bingung. Tangkap! Nah, kaya ini ti pang ngaran sayang lawan anak. Anak malam tadi ti batagihan, anak minta ulah, anak nukar mainan. Ngaran saurang kada baduit, tapaksa ai diulahakan mainan saurang nah. Rapun bemben di anu nah, diulah senjata nah, senjatanya nah, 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 senjatanya nah. Sakalinya ditangkap urang, dipadahakan urang baulah senjata rakitan, ya rakitan jua, rakitan tangan kok.